السلام عليكم. Donc هنا رانا في تيزي وزو، تيزي وزو exactement في مدوحه. Donc درنا montage cabine de douche accordéon italienne transparente. Donc كاينه في ال blanc، كاينه في transparente. هاي ليك تشوفوها à peu près كيف خرجت. Voilà، دوك نفتحها. Voilà، هاي ليك مفتوحة. شوفوا à peu près l'espace تاع l'accès، عندك l'accès libre. Donc au lieu دير deux fixes، l'exemple واحد يدير fixe منا ويدير coulissante، coulissante تاكل له نص تاع l'espace هذا. من هنا هكذايا l'accordéon كي تجبدو de côté ما يحكم والو. Voilà، donc هذا دار douche italienne، دار لها درجه من تحت. هاي ليك هذه درجه la douche italienne هاي ليك. Donc وحنا بلاصينا له la cabine فوق الدرجة. Donc les mesures، باش تاخذوا les mesures تاخذوا منا من تحت وتاخذوا من الفوق. Voilà، هذوما les mesures اللي ياخذوهم. Donc كاينه l'existant L ولا direct كيما راهي دوكا هكذا direct. Voilà، donc هادي c'est toujours c'est gagner de l'espace، c'est un produit de qualité aux normes européennes. Voilà، عاود غلقها. Voilà، دوك نشوفوا السيد واش رايو. واش رايك؟ انا الحمد لله، خدمة ما شاء الله، satisfait 100%، الله يبارك. Question finition. الله يبارك، راكم تشوفوا. Question rendez-vous قبل الوقت. قبل الوقت والله، الله يعاونك. بصحتك. Donc هذا c'est un entrepreneur déjà يعرف ال métier. Donc هاو شاف، donc هاو ال commentaire تاعو واش قال. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC décoration ولا la chaîne YouTube BS PVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور، ال numéro تاعنا 0770 03 25 21. و des fois كي نكون chantier ولا donc ما نريبونديش ولا عيطوا le deuxième numéro 0770 03 25 19. السلام عليكم.